أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومكشرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين
إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه والتابعين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم الإمام محمد بن علي بعلي وصولهم وفرهم وسيدنا الحبيب عبد الرحمن السقاف سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر علي دروس وثم إلى أرواح جميع ساداتنا علي أبي علوي ثم إلى روح مؤلف سمتضر الحبيب علي بن محمد الحبسي والديه وأولاده وأزواجه ومسيه وتلامذته وأصولهم وفروعهم وثم إلى روح الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله البنجري وثم إلى روح شيخنا مربي روحنا سيد محمد زين بن عبد الغني البنجري ثم إلى أرواح والدينا ومسيحنا وجل حقوق علينا ومن كان في سبيل خاطرا معنا في هذا المجلس الشريف وأموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يجعلنا وإياكم من المتقين الثابتين على القدم القويم وفي صحبة الرسول الكريم ويدخلنا في حزب آل الله المفلحين ويمن بسبب ولطف لنا خاصة والمؤمنين عامة ويجعلنا من الراضين المرضيين على الهادين المهديين ومن حضر هذا الجمع يكتبه الله من المتقين الصالحين وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين ويكتبنا في ديوان عباده المتقين وأن الله يثبت قلوبنا وألسنتنا على ذكره ومحبته ويصلح لنا الأحوال ويتقبل منا الأعمال ويبلغنا منازل الرجال وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب مصعله يقظة وملاما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها أسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أكرم داء يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داء يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى
الصادق المصدق ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأسلاقا يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأسلاقا يا ربي صل على محمد أفضل من بتقى تحقق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد من بسخا والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد واجمع إلى الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واسله وسهل ما قد تأواق يا ربي صل على محمد واطفي وسهل ما قد تأواق يا ربي صل على محمد وبارك عليه خير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وفتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تألق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالحبيب يغشاق صل على محمد وآله ومن للحبيب يخشى يا ربي صل على محمد ومن من حبل النبي توثاق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله
رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله المادة يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله المادة يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات عبد بالمال يرتدي لسما العتاب جت بالجواب مرحبا قد قابلنا الله لك يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله أنت المعروف بالجود مكرم إني ملهوف أجثني بحاكم صلوات الله صاحب الحضرة أكرمنا منك بنذرة يا أبا ذخرا والقاسم وعبد الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله أنت الحبيب بذكر قلبي تهيب هسا يا أخي من لنا برسول الله بمده تجلى الأقدار أنذرنا من درب جاهك يا رسول الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله القوي سلطانه الولي برهانه المبعوث في الوجود كرمه إحسانه تعالى مجد مشانه
خلق الخلق الحكمة وتوى عليها علما وبسط لهم من بدء المنة ما جرت به بأقدار فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمة لعل قدرة وجل بالخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه بعوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي ورد من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت بهيكل المهول سورة كاملة ظهرت بهيكل المهول سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود وتأثرت بوجودها أكناف الوجود وترى البرد العوالي بمتراد التكريم اللهم صل وسلم وأضرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق بعلم كرسه الواسع تجليا قد اللهم صل تجلى الحق بعلم كرسه الواسع تجليا قد بانتشار فضله بالكريم وشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أبراده بتقداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد صلوا عليه حيث أبرز من علم الإمكان سورة هذا الإنسان ليتصرف بوجود شقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من ثواب فضل الله على يا حبيب صلوا عليه يا لك من سرورك توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالحسن على مقام وتناهى بمده وتعالى لهجته العيون بما تلته بشرا كاملا يجيح وهو من فاق علم ما كثرته ربعة في سونه وكمالا فسبحان الذي أبرج من هدرة الامتنان ما يعجز عن واسمه اللسان ويهار بتعقل معانيه الجنان انتشر منه بعلم البطون والجور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من
أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله صلى الله عليه. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. وكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعجبها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى السحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة ينزل بها روح المصلي عليه به صلاة ينزل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويقسب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المزد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراه النسير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم.
وجد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار. الله الله لما ناداني فسرت عبدا مملوكا له.
وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت سرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتعظيم والتقريب نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقا بين التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر الضام الذي لا تنقل في بروجه ليتشرب به موطن استقراره وموضع خروجه وقد كانت الأقدار الأزلية بما قد وأظهرا من سر هذا النور ما أظهرت صلى الله عليه وخصصا به من خصصا فكان مستقر بالأصلام الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشر الله كالبشر ونورا حير الأبقار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يرقم بهذا الكرتاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تبي بمشر معشار أوصى بذلك الموصوم تشبيكا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأن تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني لا تنوين ما حفظته من شعر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين وبقي راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داع تألق بهذه الحضرة الكريمة ولا إذن تسوي لا سما يوصى بها العظيمة ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع ولعل الله يرضى به المتكلم والسامع فيدخلان بشفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروي ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المقنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يسمه ويمسي في سرور وابتهاج بقرب جهور إشراكها السراج والعيون متشوقة فتن إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوجه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة
وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بالغلام من بركات وسعادتها هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تجل الأرض والسماوات متدمخة بعصر الفرح بملاقة أصراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور، وأزهرها الله في الوجود بهزة سكريم، وبسط في العالم القمير مائدة التشريف والتعظيم بفروج هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين كرب وانولي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن من ترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين دوي. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت بنا هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. وأنبذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يقدر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها فيها جسمات المولود. وعذرا بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فهذا الوقت الذي رتب الله على وجوده وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا حبيب الله. كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع
هلا بخير البقاء وسبيل السترى علينا يا مجيبا كل داء يا مجيبا كل صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتفى صلى الله عليه وسلم
من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين علما ورفقا. برا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ محتوي على المعنى الجد. إذا داه المسكين وأجابه إجابة مؤجلة وهو الأب السفيك الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتئد من فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشريتي به تأتت المنازل وفي عرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأصراف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود. أزمة في وصف الحبيب وساله وله الأولى في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نظم الصحابي نالي. وقد انبسط القلم في تدوين ما فاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم وخلق العظيم. فحسن مني أن أمسن أئنة الأقلام في هذا المقام. أقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ختمك كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وأشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال المنى كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال المنى كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مذكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهترها فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحمل راية دعواتك الساملة العبد الأكبر المحبوب لك والمحصص بسراب الأبخار في كل موطن من مواطن القرب ومجهر قاسم أمدادك في عبادك قاسم إمدادك في عبادك وشكك إرسادك لأهل ودادك سيد القونين وأسرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجر الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك
وأن تبلغنا من صرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تهرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤذن ولأهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وزاهره وعم ببركته وصري بوجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية دين القوم في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وسورة واقسم اللهم كربة المقروبين واقضي دين المضينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتعييد من عندك ونسأل المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila khadrat Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa adwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi ajma'in wa khususan ila ruhi Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Sagaf wa ila ruhi Maulana Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari wa ila ruhi Syekhina wa Rabbirina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani wa ala mana wa salafus salih wa ala mana wa Syekhuna Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rawahal quluba wal albaba bisama'i manakibi arbabil kamali minal ahbab wa hassahum bizmazaya tajullu an tustara fi kitabin wa tawajjahum bitijanil istiqamah ala sunanil huda was sawab wa anzalahum hadratal qurbi wal iktirabi wa ja'alahum a'immata yahduna man sabaqat lahumus sa'adatu wal zulfa wa husnul ma'ab wa ashhadu an la ilaha illallah sahadata man abadahu ibadatan ala muqtada sunnati wal kitab wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh miftahu kulli babin wa mujli tajalliyati hadratil karimil wahhab sallallahu alaihi wa ala alihi wal ashab. Amma ba'du.
Kemudian daripada itu maka ini adalah sebahagian manaqib riwayat hidup Al-Imam Al-Qutub Al-Ghaus Al-Habib Abdurrahman As-Sagab radhiyallahu anhu. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu mencurahkan rahmat, ampunan dan keridhaannya kepada beliau dan kepada orang yang membaca manaqib dan yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah kita bersama-sama berhadir di tempat ini dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita mengamalkan amalan kita majlis malam Senin, yaitu kita membaca merotib Al-Idrus dan membaca Maulid Habsi, dan kita lanjutkan dengan membaca manaqib Habib Abdurrahman As-Sagab dan membaca kitab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, dan Allah Subhanahu wa taala meridhoi, merahmati kepada kita semua, dan semoga apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Habib Abdurrahman As-Sagab, yang mana beliau ini adalah kai daripada Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar yang kita baca amalan rotib Al-Idrus. Jadi Habib Abdullah Al-Idrus bin Habib Abi Bakar As-Sakran bin Habib Abdurrahman As-Sagab. Nah itu jadi kai sidin. Habib Abdurrahman As-Sagab ini adalah awal yang berpam As-Sagab sidin lah. Beliau Habib Abdurrahman As-Sagab bin Muhammad Maulad Dawilah bin Ali bin Alwi bin Imam Faqih Muqaddam, yaitu Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khala Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir bin Muhammad bin Ali Al-Uraidi bin Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Husain bin Imam Ali bin Abi Talib wa binul Batul Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gelar dan tanggal lahir beliau Habib Abdurrahman As-Sagab. Beliau masyhur dengan sebutan As-Sagab karena sifat humul yang ada di dalam diri sidin. Jadi sidin menyembunyikan keistimewaan sidin, padahal kepribadian beliau jauh melampaui kemuliaan para wali Allah Subhanahu wa taala yang lain. Seakan-akan beliau bersembunyi di bawah naungan atap. Beliau merupakan salah satu pemuka Sadah Ba'alawi, wali kutub wali Allah Ta'ala, yang lahir pada tahun 739 di Tarim Hadramaut. Anak-anak sidin, beliau mempunyai 13 orang anak laki-laki dan 7 orang anak perempuan yang merupakan anak-anak yang solih dan solihah. Mudah-mudahan anak-anak kita juga jadi anak yang solih solihah nih. Jadi anak sidin berapa tadi jumlahnya? Laki-laki 13, bini-bini atau perempuan 7, 20. Nah 20 anak sidin lah. Kada tahu pang berapa bini sidin lah. Setiap anak laki-laki, nah ini anak sidin ya. Setiap anak laki-laki beliau membaca tahlil sebanyak 70.000 kali. Membaca la ilaha illallah 70.000 sehari. Nah, 70.000 itu banyak lah.
Dan anak perempuan beliau membaca tahlil sebanyak 35.000 kali. Nah, jadi orang bahari itulah amalan beribadahan aja nya. Berzikir, salawat, mudahan kita kaita juga lah. Ada pian salawat fatih ngarannya lah. Salawatnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Itu ujar Abah Guru, ada rekaman sedinlah, membaca sekali sama dengan salawat biasa 600.000 kali. Nah, banyak benar lah. Kita salawat berapa sehari membaca 1.000, itu gin wajah-wajah aja juga. Karena kurang pada 1.000. Mudah-mudahan ada yang kita istiqomahkan salawat lah, 300 kah, 500 kah. Nah, yang tadi pulang dibaca salat Fatihah aja pulang juga lah. Zikir tadi sidin, anak sidin yang laki-laki 70.000, anak perempuan 35.000. Nah, tak kurang separuh lah, 35.000 kalau yang bebinian. Anak sidin tadi sebertaan membaca seperti itu zikir tadilah, dan dihadiahkan pahalanya kepada ayahnya, kepada abahnya, yaitu Habib Abdurrahman As-Segap. Di antara anak sidin yaitu Habib Abu Bakar Sakran, anak sidin. Di antaranya juga anak sidin siapa? Habib Umar Al-Muqaddar aja lah. Jadi dihadiahkan pahalanya lawan kuitan lah. Nah, jadi kita ini sebagai contoh lah, bila kita beribadah kita hadiahkan pahalanya dengan orang tua kita. Kadang mengurangi pahala kita, kada pahala kita tetap ada dan kuitan dapat juga. Jadi apa yang kita kerjakan dari kebaikan itu sampai pahalanya lawan orang tua kita. Walaupun kada dibaca, kada diniatakan, sampailah, apalagi yang diniatakan dah. Jadi kita hadir seperti ini juga nih pahalanya, nah sampai ke orang tua kita yang sudah wafat. Jadi untung orang yang hadir di majelis ilmu ini untung benar. Mudah-mudahan kita berniat sampai ke mati dalam menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu. Karena orang yang wafat dalam keadaan menuntut ilmu digolongkan dalam keadaan mati syahid. Sekalipun misalnya inya garing meninggal di rumah kada berperang, tapi pahalanya sama dengan orang yang berperang fisabilillah. Dan pahalanya sangat besar nih hadiri majelis ilmu. Ujar Nabi, huduru majlisi alimin afdalu min salati alfi raqatin. Hadir di majelis ilmu itu lebih utama daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat sembahyang sunat. Nah, kita satu umat menghadiri majelis ilmu sejam atau 2 jam, maka lebih pada sembahyang sunat 1000 rakaat. Pacul batis sekian sembahyang sunat 1000 rakaat. Tarawih aja 20 rakaat. Malawasnya jarang 20 rakaat saja. Dan lagi tambahannya wa iyadatu alfi maridin wasuhudin alfi janajatin wa iyadati ma alfi maridin, dan
melebihi pahalanya dari meelangi orang sakit 1000 orang sakit, dan pahalanya lagi menghadiri mengantar jenazah 1000 jenazah. Mengantar jenazah itu ke kubur nih, ganal pahalanya. Hadir di majelis ilmu, nah 1000 mengantar jenazah, masih banyak lagi hadir di majelis ilmu. Nah, mudahan kita lah jadi wiritan nih apa yang kita kerjakan ini. Karena ada perkataan Habib Abdurrahman As-Sagaf lah, ujasin ada perkataan Sidin nih. Ada di antara perkataan Sidin yang mana Jasidin lah hendaknya kita itu Jasidin ada wiritan, ada amalan yang kita amalkan. Ujar Sidin lah, man lahu wirdun fahuwa kirdun, wa man lahu wirdun ma lahu waridun. Ini di antara perkataan Habib Abdurrahman As-Sagaf. Barang siapa tidak mempunyai wirid, artinya zikir atau amalan yang dibaca setiap hari, kadedainya inilah, maka sama halnya dengan binatang warik. Nah, telahnya kada wirid tadi. Dan barang siapa yang tidak mempunyai wiritan, maka tidak datang kepadanya keberkahan dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Dawaul qalbi qatul alaiki, obat penyakit hati adalah memutus semua hubungan. Ujar Sidinlah tadi antara perkataan Sidin. Jadi wirid itu ada 2 perkara, ada yang dibaca, yang diamalkan, ada yang kita gawi seperti sembahyang wajib, nanti kita kerjakan, seperti menuntut ilmu, ini wiritan juga, termasuk wiritan juga. Nah, mudahan kita istiqomah. Kemudian disebutkan bahwasanya Habib Abdurrahman As-Sagaf ini Sidin, ketika beliau menghabarkan beberapa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya karena mengikut nabi kita, tatkala mendapat nikmat dari karena menjunjung firman Allah Subhanahu wa taala, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Artinya, kabarkan olehmu wahai kekasihku Nabi Muhammad dengan nikmat Tuhanmu yang diberikan kepadamu. Jadi Sidin menceritakan tentang nikmatnya, yaitu bahwasanya beliau diangkat oleh Allah menjadi aulia Allah Ta'ala. Ujar Sidin lagi di antara perkataan Habib Abdurrahman As-Sagaf, demi Allah tidaklah keluargaku, anak-anakku dan hartaku membuat hatiku berpaling dari selain Allah Subhanahu wa taala, walaupun nikmat surga dan ajab neraka sekalipun. Jadi Sidin tetap hati Sidin selalu ingat kepada Allah Ta'ala. Dan lagi kata Sidin, demi Allah tidaklah aku mendirikan rumah dan masjid, dan tidaklah aku menggarap ladang dan kebun kurmaku, kecuali aku telah diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan hal tersebut. Jadi Sidin bertanaman, maulah rumah, masjid, itu Sidin atas perintah Allah Ta'ala juga. Sidin lah. Dan Sidin lagi lah, aku adalah guru bagi orang yang tidak mempunyai guru. Dan kata Sidin lagi lah, dalam pemakaman Zambal Sidin Tarim terdapat 80 wali kutub. Itu di zaman Sidin. Itu pemakaman di Jambatu, di pekuburan di Hadramaut Tarim. Di zaman Sidin itu 80 wali kutub, 80 wali kutub. Nah, ini sekarang ini banyak lagi lah wali Allah Ta'ala nih. Mudahan kita sampai ke sana, kada pernah ke sana, ke Hadramaut.
Walhasil bahwa keutamaan Habib Abdurrahman Segaf sangat banyak. Beliau wafat pada hari Kamis 23 Sa'ban pada tahun 819 Hijriah dan beliau dimakamkan di Jambal pada waktu duha hari Jumat. Semoga Allah mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan Allah menolong kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Al-Habib Abdurrahman As-Segaf waliyullah radhiyallahu an. Allahumma salli wa sallim ala jaddihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Telah berkata Maulana Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari Datuk Kelampayan, maka diketahui halaman 42 di bawah bacanya. Maka diketahui daripada yang tersebut itu bahwasanya air yang sangat karuh dengan tanah sama ada ia daripada air tanah atau lainnya, yang memadai ia akan membasuh najasah yang mughalazah, maka tiadalah berkehendak ia kepada tanah yang lain pula. Ini masalah semalam kita membasuh najis, yang mana najis tadi dari anjing dan babi, maka dibasuh 7 kali dan sekali pakai banyu tanah. Amun nang kayak ini pang banyunya sudah karuh badahulu, sudah banyu sungai kita ambil seember dan karuh sudahnya banyunya. Nah itu kada perlu lagi ditambahi tanah, itu pang udah banyunya lah. Itu biasanya kalau banyu karuh itu di gunung hujan kalau karuh lah. Dan tiada memadai, halaman 43 adalah sebelahnya. Dan tiada memadai, kada cukup lagi. Tiada memadai itu maksudnya belum cukup yang lain daripada tanah. Kalau misalnya aku jar membasuh lawan sabun aja lah jar, kada sebab tanah, kada boleh lagi, masih najis lagi itulah. Ini misalnya apa, wadah piring misalnya lah dijilat oleh anjing, maka dibasuh itulah 7 kali, sekali lawan banyu tanah. Amun kada pakai tanah pang kayak apa jar boleh lah, kada boleh. Dan tiada memadai, kada cukup, kada boleh yang lain daripada tanah, seperti asnan. Asnan itu sejenis tanaman yang untuk membersihkan juga nih. Misalnya ada daun asnan, ini sejenis tanaman, dibuat di situ di banyu misalnya lah. Dan sabun, nah sabun ya, yang sabun yang kita biasa dipakai untuk tadi ganti tanah, kada boleh, kada cukup jadilah. Dan tiada memadai tanah yang kena najis. Amun tanah pang tanah ada najis, kada cukup juga, kada boleh. Dan yang musta'mal kada boleh juga. Nah adalah tanah musta'mal lah, ada tanah nang bakas dipakai batayamum, tanah musta'mal. Jadi tanah nang baru lah dia. Dan tiada memadai tanah yang bercampur dengan benda yang cair. Nah, tanah bercampur minyak misalnya kada boleh juga. Yang lain daripada air. Tetapi memadai boleh, maksudnya lumpur yang basah, karena bahwasanya ia jumlah daripada tanah juga. Nah, kalau lumpur boleh jadilah. Nah sampai ke sini nih agama mengatur sampai membersihi
membersihi najis anjing babi nih. Bermula basuh yang menghilangkan ain najis jika banyak bilangannya sekalipun dibilangkan sekali jua. Maka jika tiada hilang ain najis melainkan dengan 6 kali basuh umpamanya, maka yaitu dibilangkan sekali basuh jua. Ini kita mengasahkan Jepang lah. Padahal kada ada Jepang juga anjingnya juga. Tapi kalau ada karena di mana kata jalan-jalan lah dijilat anjing batis misalnya, untung aja kan dijilatnya kada diigutnya, yang diigutnya apa adalah. Tapi ini ngaran hukum dikasahkan lah. Insya Allah pian berpahala aja tentang ngerakan. Haluai kan apa aja kasah anjing ya itu ini hukum agama. Karena Nabi ada hadis Nabi jelas tuhuru ina'i ahadukum idza walagha fihi alqalbu ayaghsilahu sab'a maratin aw lahun nabi turabi. Itu Nabi yang mengesahkan, ujar Nabi, bersihkan wadah seseorang kamu apabila menjilat oleh anjing bahwa membasuh 7 kali, sekali dengan tanah. Itu Nabi yang menyampaikan perkataan Nabi. Jadi ini hukum artinya lah. Jadi misalnya tadi dijilat anjing batis misalnya nih, ada apa leher kan artinya apa nih di batis nih. Nah dikubu ya sekali 2 kali sampai 6 kali hanya hilang lehernya, hanya hilang. Nah itu dihitung sekali janyar itu, walaupun mengubuinya 6 kali sudah, tapi pas 6 kali itu hanyar hilang, maka itu dihitung sekali. Jadi tambahi lagi berapa kali itu tambah 6 kali tambahannya lagi. Jadi sekali itu bendanya hilang, itu dihitung sekali. Maka yaitu dibilangkan sekali basuh jua. Aku sudah 6 kali itu jar, tapi tadi hanyar hilang rigatnya tadi, maka tuh belum 6 kali lagi, itu baru sekali aja hanyar. Maka hendaklah ditambahi pula 6 kali salah suatu daripadanya dengan tanah aja lah. Karena tadi najisnya itu apa, kumannya itu belum hilang lagi, kumannya itu kada hilang kalau kada lawan tanah. Dan jikalau terpercik suatu daripada basuh yang pertama daripada segala basuh najasah yang mughalazah dahulu daripada membubuh tanah atasnya. Nah, kita ulangi nih. Dan jikalau terpercik perancingan maksudnya lah suatu daripada basuh yang pertama daripada segala basuh najasah yang mughalazah dahulu daripada sebelum daripada membuati tanah atasnya, niscaya wajiblah membasuh barang yang kena percik itu 6 kali salah suatu daripadanya dengan tanah. Dan jikalau terpercik suatu daripada basuh yang ketujuh, maka tiadalah wajib membasuh dia. Dan apabila disalamkan dinyalamakan bahasa kita lah, yang kena najis itu ke dalam air yang banyak, misalnya piringnya dinyalamakan ke sungai misalnya, lagi tenang airnya banyak, lagi tenang memadailah menggerakkan dia 7 kali, maka dibilangkan perginya sekali dan kembalinya sekali. Jadi kalau misalnya piring dibuat di sungai tadi bekas anjing menjilat, digerakkan 7 kali, mulai kiri misalnya, mulai kanan ke kiri sekali, itu perginya bebulik pulang sekali pulang. Jadi mulai kanan ke kiri sekali, kiri ke kanan sekali, lah sampai 6 kali garakan ya. Demikianlah hingga 7 kali. Dan jika tiada digarakannya akan dia dalamnya, maka itu dibilangkan sekali juga. Kalau diandak aja kan dalam sungai diangkat sekali aja sidin. Jadi supaya 7 kali digarakkan 7 kali piringnya tuh di sungai inilah, itu sudah cukup jasidin.
Dan jika ada air yang banyak itu mengalir, kalau sungainya mengalir dan lalu atas yang kena najis itu 7 jiriyah, 7 laluannya, 7 larut nih. Maka itu dibilangkan 7 kali basuh. Dan jika tiada digerakkannya akan dia sekalipun, dan hendaklah ditanahi atasnya pada 2 masalah itu jika air itu jernih. Kalau banyunya jernih sungainya dibuat tanah ya pulang jelas sedin. Jika ada air itu karuh dengan tanah maka itu memadai, tiadalah berkehendak ia kepada tanah pula. Kalau sungainya bersih itu kena ambil segayung buat di tanah, supaya sekali ada pakai tanah. Bilanya sungainya sudah bertanah juga dosa lagi sedin. Dan jikalau memakan atau minum seorang akan najasah yang mogolazah, kemudian maka diberakkannya atau dikamihkannya akan dia, niscaya tidaklah wajib atasnya membasuh duburnya atau kubulnya 7 kali. Nah ini misalnya kayak semalam lo contoh lah, singgah di warung pina banyak orang makan bakso, singgah ya juga makan bakso pas tuntung ini bakso apa Pak ajar, bakso babi jasidin. Kita makan sudah kayak apa ya sudah. Lalu bakami atau bahera dibasuh lah 7 kali buritnya nih kada wajib sekali jam basuh jasidin. Nauzubillah lah, mudahan dijagakan dari makan yang haram-haram kita nih. Tapi kan kada tahu kada bapak ya, kada tahu lah, kada tahu bang dibari orang nah aku jalan hendak membari ikam daging dikira daging sapi ya, sekalinya daging babi misalnya, habis sudah makan sepiringan sudah lah. Misalnya nah kada tahu, nah sudah kada bapak minta ampun ya Allah Ta'ala lah. Kayak apa dibasuh lah 7 kali parut pakai banyu tanah sekali kada perlu. Kalau misalnya minum banyu tanah sekali jar, misalnya membersih parut lah kada usah. Jadi kada wajib membasuh kubul dubur, itu kemaluan, duburnya itu kemaluan belakang, kubul kemaluan muka 7 kali kada wajib. Hanya wajib atasnya membasuh dia seperti membasuh najasah yang lain. Dan memadai akan dia istinja dengan batu, melainkan jika keluar ia padanya padahalnya tiada berubah, maka wajib atasnya membasuh dia 7 kali serta dengan tanah. Inilah yang diiktimatkan Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah. Adapun istinja adalah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita di masa yang lalu. Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam sehat walafiat serta memenuhi dalam kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita yang halal, yang berkah, yang akan menjadikan kita orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Ta'ala menutup umur kita dalam keadaan husnul khatimah, dapat mengatakan la ilaha illallah, amin ya rabbal alamin. Salah hilaf minta maaf dan ada barokah manfaatnya. Bismillah Nabi wa ali Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billah walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.